Keujeuet meudoa glah-glah. Ka dina. Aku ku bima. Ku bima ta amin. Peurumoh ka geuklik rumoh. Ya Allah, Tuhanku, neubi lakoe lôn meuseulamat. Bèk na sapeue-sapeue laôt beutroh geuwoe. Lôn puasa 7 uroe, ya Allah. Assalamualaikum. Leugoe ka oi barô woe. Tapi tacôm dhoe lakoe bèk keu keuneuk miet, geubi pahala lagèe com batèe aswad. Batèe aswad bak pintoe Ka'bah. Soe nyang seumbahyang di dalam Masjidil Haram, saboh rakaat taseumbahyang di sideh, lagèe taseumbahyang 100.000 rakaat sinoe di Aceh. Soe nyang seumbahyang saboh rakaat di Masjid Nabawi, Masjid Madinah, lagèe taseumbahyang di Aceh 10.000 rakaat. Soe nyang seumbahyang saboh rakaat di Masjidil Aqsa, lagèe taseumbahyang 1.000 rakaat inoe di Aceh. Nyang na beda masjid lhèe boh masjid, Masjid Madinah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, nyang laén sama tingkat deurajat masjid. Masjid Lhoksukon, Masjid Banda Aceh, Masjid Istiqlal sama deurajat. Meunyoe meukaôi Masjid Banda Aceh, peuleueh masjid inoe sama cit. Tapi meunyoe meukaôi masjid Masjidil Haram, payah jak keudeh, hanjeuet peuleueh inoe, sabab hana sama tingkat. Nah, beda-beda. Engka jeuet meukaôi hanjeuet keu gob, beukeudroe. Nyoe ladôm keu gob meukaôi. Asai ka hamil cucoe ka, beugöt lahé hai nyak, bèk operasi-operasi, peutreun keudeh u Arab. Lé meukaôi ka lheueh. Meulahé teuh cucoe hana operasi. Ijih neuk peutreun hai teujeuet sampai meukumih lam lingkue. Ijih hana meukaôi keu gob, hana meukaôi keu droe. Peumudarat droe. Kadang lakoe kan ka geujak u laôt. Hana geuwoe-woe ka 3 minggu. Peurumoh ka geuklik rumoh. Ya Allah, Tuhanku, neubi lakoe lôn meuseulamat. Bèk na sapeue-sapeue laôt beutroh geuwoe. Lôn puasa 7 uroe, ya Allah. Assalamualaikum. Leugoe ka oi barô woe. Nyan na payah peuleueh peue hana? Payah, sabab ka lheueh neukheun. Nyoe kon, "Assalamualaikum." Ya Allah, hana sideh kaôi tanyoe. Kiban meugeuyam kaôi. Ngon Allah meu'en pet-pet. Hana cop-cop nyan, ka lheueh kheun ka kaôi. Makanya meukaôi peumudarat droe, bèk peumudarat gob. Mana mudah that nyan. Nyoe beupuléh tungkiek keuh singoh subang 12 manyam bak mak tuan. Singoh taék dara barô meuninggai gob. Nyan cukéh lom hai ho neuh, nyan dara barô na kaôi. Peukaôi meuh bak mak tuan 12 manyam. Cok dara barô puwoe pulang. Kaôi nyang kong-kong kaôi. Meukaôi peumudarat droe, bèk peumudarat gob. Makanya masjid sama tingkat, nyang beda Masjidil Haram. Meuseu neujak meukaôi dalam Masjidil Haram payah peuleueh keudeh, meunyoe nyang inoe sama deurajat. Masjid Istiqlal Jakarta, masjid nyang na di Bandung, masjid nyang na di Lhoksukon sama, walaupun ukiran beda-beda. Sama deurajat, meuseujid nyang pat di sampéng sama deurajat. Meukaôi meuseujid Banda Aceh, ka hanjeuet jak lé. Pakon hanjeuet jak lé? Ka yo corona. Maka teupaksa peuleueh inoe. Na yo corona. Beutôi. Ah, inoe wah na yo. Ah, tanyoe ureueng beuet pané. Tapi meunoe, jih meunurot pakar maséng-maséng. Itanyoe teungku tabaca kitab, keu bidang kedokteran jok bak doktor. Lagèe ahli bumi serahkan bak ahli bumi. Tanyoe teungku cuma teumanoe peugafan seumayang tanom, masalah bumoe tanyong bak ahli bumi. Berapa tahun bisa ditanam kembali jenazah setelah tanam pertama? Jawab bahwa dijawab oleh ahli bumi, 60 tahun ke depan boleh gali selanjutnya. Ya, tanyoe hantom taloh bumoe, takueh-kueh glang meurumpok. Iji meunurot pakar droe maséng-maséng. Ka ipeugah lé doktor, "Ibu, jangan pegang ya, ini menular, Bu, ini virus, Bu." Urusan. Bèk langgar gob. Igob ahli medis, tahu dia, tahu dia. Itanyoe cit meunan cit, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasa sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Meunan? Makanya bèk langgar. Tapi tanyoe ureueng nyang meuiman, yang pertama, kalau virus Allah kehendak keunong, keunonglah ia. Kalau Allah tidak kehendak keunong, tidak keunonglah ia. Nyan akidah. Tapi secara fikah patéhlah. Peran doktor, kai peugah bèk bimat, bèk mat, bèk paksa, enteuk nular. Doktor leubeh tahu. Ah, meunan. Cuma tameulakèe mantong doktor jujur. Jangan nipu-nipu. Nanti hari kemudian dipertanyakan. Nah, yang kedua, baca Ya Latif beuseuring. Inoe keunan zikir Al-Waliyah, zikir almarhum Abuya Syekhuna Abuya Muda Wali. Dudoe geulanjutkan lé Abuya Jamaluddin Wali. Nah, inan dalam zikir Al-Waliyah bèk na salah lumbôi aléh 41, bèk na salah 41. Inan na teutuléh nan, biasa nyang geubaca lé Abu Seulimum almarhum luasan kubu, Allahummaghfir lahu. Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa ibnaihima wa Fatimah. Nyan geubaca. Nyang baca sabe-sabe lheueh seumayang, insya Allah corona teutôk binéh tanyoe iwit ho laén. Watée deuh tanyoe ikheun lé corona bék keunoe. Bi khamsatin utfi biha harral waba'il hatimah, al-Mustafa wal Murtada wa ibnaihima wa Fatimah. Nyan meunyoe na kitab zikir Al-Waliyah, sikalon teuk bak kitab. Tapi jih panyang. Ya Latifu lam tazal, ultuf bina fi ma nazal. Innaka Latifu lam tazal, ultuf bina wal muslimin. Enteuk pakat ngon gurée-gurée lheueh seumayang Maghrib, baca zikir enteuk sigoe-goe Maghrib nyoe, zikir nyoe, Maghrib nyoe, enteuk pulan-pulan. Pokok jih lam dayah lah. Ya, meunan cit mak-mak inai gampông. Jadi nyang peureulée peugah, com batée aswad nyan com ibadat, nyang keulimong com syahwat, com wanita, nyan nyang hanjeuet. Bokai lé. Jadi nyang terikat lidah pertama ureuëng pajoh hareuem, keudua ureuëng durhaka mak ngon ayah. Teungku, lôn mak hana lé ka meuninggai, tapi seulama udeb peureunah lôn caci, lôn hina gobnyan, lôn kheun keu gobnyan, Teungku. Na peureunah kubloe honda, geutem bloe kulakée tiek geulamon, Teungku. Tapi uroe nyoe ka sadar ku, Teungku, kiban cara lôn tobat, mak lôn ka meuninggai. Mantong lhée boh cara teuk. Meunyoe ureuëng syik ka meuninggai, tanyoe tanak taubat mantong lhée boh cara teuk. Nyang peurtama, seudeukah niet keu mak. Asai seudeukah niet keu mak. Cok péng 1000 tiek lam caleng dayah. Niet lam até, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." 1500 sapoh. Mak lam kubu weueh geuh, blang lam kubah 1000 seudeukah. Seudeukah niet keu mak. "Teungku, hana lôn niet, lôn tiek ju lam caleng, hana lôn niet keu mak." Pahala iwoe keu awak tiek keu mak hana sapeue. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Hanya saja segala perbuatan disertai dengan niat. Urusan-urusan niat, niatlah ya. Ya, tiek, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." Niet mandum ju beujeuet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu ahli bait lôn." 1000 ahli bait geuniet. Na meuninggai tujoh keuturonan, troh lam kubu, 25 sapoh. Ya, meunan. Memang niet seudeukah niet keu ureuëng syik. Nyang keudua, cara taubat keu mak dan keu ayah nyang ka hana lé. Jih seudeukah nyan hana meucéh péng. Kuah, kuah. Kiban uku kuah? Tagun kuah pliek, jak jok teutangga. Teungku, han sép. Peue kan han sép? Kuah saboh beulangong, tinggai plé ié sikhan tima teuk boh sira ka sép. Cok kuah jak jok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Mi." "Nyoe pat kuah." "Alhamdulillah." Niet keu mak, pahala kuah pliek niet keu mak. Nyan ladôm boh drien ka meukeubah-keubah barô jok gob. Ka meurinso boh drien, teuh troh rumoh gob, peue jeuet meunoe ka keumong-keumong nyoe. Jih bék nyang ka han ék lé pajoh keudroe jok gob. Seudeukah. Ah, seudeukah. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Seudeukah. Seudeukah dapat menolakkan bala. Nyang keudua, cara taubat keu mak nyang ka hana lé dan keu ayah nyang ka hana lé, meudoa keu mak bék tuwoe. Asai ka mubuet jaroe langét doa keu mak, paleng kureueng doa, "Allahummaghfir laha warhamha." "Allahummaghfir lahu." Wa krek ka jeuet, wa krek. "Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuampon desya mak lôn, neusayang keu mak lôn. Ya Allah, neupeuampon desya ayah lôn, neusayang keu ayah lôn. Até inan dua krek. Nyoe geumeudoa simalam beungoh keu mak tan teuingat. Ya Allah, neubi biék kubloe mata, ya Allah. Beukaya lôn, beumalem lôn, ya Allah. Ya, keudroe mandum. Keu mak tan teuingat. Keu mak, keu mak. Teungku, basa Aceh jeuet, jeuet. Basa Aceh jeuet meudoa. Tapi basa Aceh beuna dua boh ilée bak awai. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lhée boh. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Nyang basa Aceh ju. Ya Allah, nyang basa Aceh sangkot le doa. Sabab ata tateupeue. Nyang poh 8 geumeudoa, poh 12 malam kalau habéh. Peue-peue nyang deuh, "Ya Allah, neubi biék kubloe kulkas. Ya Allah, neubi biék lôn bloe kipah angén. Ya Allah, neupeuampon desya lakoe lôn, neubi lakoe lôn beutaat, ya Allah." Kok jeuet keu basa Aceh mandum. Ya Allah, neubi aneuk lôn bék woe-woe dayah. Ya Allah, neubi keu aneuk lôn beumeutuwah. Ya Allah, mandum basa Aceh. Ka habéh geumeudoa bahasa Aceh, top. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillah. Rahop muka bahasa Aceh. Malah bahasa Aceh leubeh khusyuk lom sabab geuteupeue makna. Ha, cit ka makna ju peue geuteupeue. Tapi meunyoe bahasa Arab dudoe hana geuteupeue. Maka jih tameudoa jih. Ureuëng meudoa pih hati-hati keu, bék ngom-ngom. Beuglah-glah laju bék hék gob amin. Nyan pih meunyoe doa hana muphom bék amin. Meuramah reunteuk. Meukeujeuet meudoa glah-glah. Karina. Kuku bima. Kuku bima ta amin. Ah, kau kambut. Nyang kuku bima ta bak keudè kupi putéh amin. Kerupuk ana, kerupuk ibaca. Ah, kon-kon. Nyoe nyang dayah lé, nyang jeuet-jeuet keu teungku, watèe woe gampông beuglah-glah doa. Kira-kira hanjeuet mé keureutah. Ureuëng hanjeuet doa, peuka-peuka salah sombong mé keureutah. Asai ka woe gampông, beuna keureutah doa lam kantong. Pat teuntèe teuk bak taduek-duek meunyoe teungku imum ka ibaca doa. Teungku ban boh dayah, nyan teungku baca doa, göt teungku. Cok ju keureutah. Bang meusuet ka sengkau dah. Lakèe meu'ah teungku salah mé keureutah. Ha, insya Allah teungku bah kali-kali laén teungku. Bèrèh ureuëng nyan. Barang hana jeuet bèk jak sok-sok jeuet meuramah gob. Peulom doa buleuen puasa, doa kamilin, panyang doa nyan. Bèk enteuk ujong-ujong, karidin, sidin, betadin, peue betadin. Teupot ureuëng-ureuëng. Hana keubuet. Mé keureutah. Ha, peuduek keureutah. Meunyoe doa kamilin bak double folio tuléh. Bit raya keureutah. Paléng-paléng nyang kheun bangai ka awai sampéng. Kalon ilôn jeuet ku. Ayat peureumeun jih kira aju jamok luwa keuleumbu. Peuduek ju keureutah meudoa, "Allahumma ij'alna bil imani kamilin." Ureuëng likot seunang. Uma roh that teungku nyan, peue harôh kalon. Teungku nyan na sok bacut, na ngon nyang meuturi, hana kalon di keureutah, kalon di jih, sabab jeuet gaphai dua boh baréh. Wal kamilin, Allahumma ighfir dzambil muwaddin. Pah angén di keureutah, ka tali keureutah. Kipah angén tinggai peupot ka gadoh. Doa hanjeuet gaphai lé. Wal kamilin, hana pukul lé. Rupanya keureutah ka icok ingon. Ngon nyan that kuat mayang ngon nyan. Deuh geungieng bak jaroe teungoh jimam. Geulakèe pulang. Itu lé ngon hang kubi lé. Ahot neujak. Ah. Makanya bèk sok-sok jeuet keu teungku. Tapi meunyoe teungku carông geubalek, ureuëng na ibuet mantek, carông ileumèe akai. Geubalek aju, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi gampông kamoe beujiôh nibak bala. Ya Allah, neubi gampông kamoe beujiôh peunyakét korona." Abéh nyan ureuëng inong geukheun, "Paih carông teungku bunoe." Phon basa Arab langsung geuboh makna. Kon geuboh makna, keureutah ka gadoh. Nyang keujeuet tanyoe dayah beuna buet mantek nyak carông ileumèe akai. Ya, balek-balek keudroe teuh. Ha, meunan. Bukai lé. Nyang peureulèe peugah, meunyoe tobat keu ureuëng chik nyang ka hana lé, meudoa keu gobnyan bèk tuwoe. Nyang keujeuet leubeh beurharga tingat, asai ka tingat pasti na doa. Leubeh beurharga tingat, asai ka tingat pasti na doa. Nyang keulhèe cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, meugöt-göt ngon ureuëng nyang geukeubah lé mak. Soe ureuëng keubah lé mak? Abang, kakak, adik, nyan meugöt-göt bèk putôh-putôh. Seuréng putôh kareuna warisan, inong seuréng putôh. Gara-gara tanoh hana sép meuweuek, nyang keunan hana peugah-peugah balek. Iji bagi harta warisan na seucara huköm, na seucara adat. Nyoe huköm memang tarék meuté. Ureuëng agam mislu unsayain, dua bagi, ureuëng inong saboh bagi. Asai ka weuek harta ureuëng inong sabé klik. Nyoe ureuëng inong weuek dik tu. Nyoe ureuëng agam dua bagi, nyoe saboh bagi. Tapi nyoe ureuëng beuet hana klik, sapat saduk. Saduk hana? Saduk hana? Kaya bak jaweueb. Pasti ka deungon. Peue ka? Hana kalon jeuem peue maté peue udép. Ah, masa bèk takalon jeuem lagak? Kon sombong, bithèe. Bukai lé. Ho ka lôn bukai. Ah, bagi harta warisan. Yang sebenarnya saduk, cuma tanyoe kurang sadar. Ureuëng anak nyoe na péng, na péng lheueh meuninggai ayah 60 juta. Mak hana lé, ayah hana lé, na harta 60 juta. Tanyoe agam saboh, inong saboh. Tabagi padub seucara huköm. Agam 40 juta, inong 20 juta. Tinggi-tinggilah mereka itu. Tapi jangan bersedih hatilah. Pakon kamoe ureueng agam 40 juta, pakon droen 20 juta, sebenarnya sadu. I kamoe lheueh cok 20 juta, jak lakée dara barô panten labu. Cok 20 juta jak lakée jih, tinggai 20 juta teuk. Di droen nyang 20 juta, ka trok linto, pat di paya bakong jak lakée, imé péng 20 juta, padum ka jeuet. Sadub peue hana? Nyang paké keupeue? Seubeutôi jih cit barang sadub, cuma tanyoe hana sadar, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Karena tanyoe ureueng agam model peuteubiet, maka geubri le, ureueng inong model preh-preh, maka geubri dit. Maka sadarlah, bék meupaké-paké ngon warisan, meugét-gét, la tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureueng putôh silaturahmi, han tamong syeuruga. Ya woe lakée-lakée meu'ah. Dan di tanyoe ya abang-abang kira adék ka lumpuh jak saweue, bék peurayeuk-rayeuk droe. Rayeuk lôn, beumaté kuah kuwoe, rayeuk lôn. Awai lahé lôn. Peugah-peugah lôn aju. Ya awai that peugah lôn Iblih. Ya malaikat, sujud Adam. Sujud. Iblih, sujud keu Adam. Han. Han tem. Ana khairun nas, lôn leubeh gét pada manusia. Han tem. Rayeuk lôn. Ya, rupanya nyang keu rayeuk lôn Iblih. Geujeuet nyoe na abang-abang han tem woe bak adék peugah rayeuk lôn, aneuk keumuen ni. Hanya bék beungéh ni. Ha, makanya bék peugah-peugah rayeuk lôn. Woe ju bak adék nyang ka lumpuh. Pulang tanyoe na moto. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abang agoe." "Nyoe keuh." Pulang kah na tutoh rumoh. "Sakét aki lôn abang, reumatik ka lhée buleuen." Rupanya na tah. Pajan woe Medan. Pak woe Medan. Tah rayeuk that. Bajée lôn hana lôt lé ka surga. Ya hana lôt lé ruyok kado. Tapi banyak pahala. Seudeukah nyang paleng le pahala peutama keu ureueng meununtut. Nyang paleng le pahala. Keudua keu waréh droe. Keu lhée keu fakir dan miskin. Keu ureueng meununtut le pahala. Saboh glah tajok ié keu ureueng jak beuet lagée tapeugét Ka'bah 70 goe peugét. Nyan saboh glah. Keujeuet ureueng seumeubeuet sampai peunoh aqua iku. Sabab teuingat geu ureueng saboh glah 70 Ka'bah pahala tapeugét. Ya, keujeuet nyang na mudah raseuki bantu ureueng meununtut. Jak jok peue-peue nyang na mudah peugét balée-balée beuet. Wakaf lah, wakaf. Nyan, jadi teuntang bicara harta warisan, bék meupaké-paké adoe ngon aduen meugét-gét, karena nyang geukeubah nyan tanikmati sama-sama. Meujroh-jroh, meucom-com adoe ngon aduen, peugah haba nyang gét-gét, karena warisan nyan tak dibawa mati. Tapi meunyoe neucok harta pusaka ngon leumah leumbut, Allah Maha Kaya geutamah laén. Karena model-model tunyok-tunyok bagi, ya agam nyang kawan. Droeneuh kak blang sikrek. Alhamdulillah. Droeneuh kak moi dua, abeuk nyan. Astagfirullah. Nyan astagfirullah, keuneuk bak abeuk. Droeneuh kak saboh tu, ata binah jalan. Alhamdulillah, sabab binah jalan. Ilong lampôh rumoh dan seukeulilingnya. Tahe mandum. Sabab jih nyang bagi mi tunyok-tunyok mantong. Meunyoe na agam bagi, jeuet itunyok-tunyok, sabab jih nyang le hak lam kawan. Tapi watée neuteurimong harta pusaka leumah leumbut, teurimong aju. Bék weueh. Ka jeuet ladôm lakoe ipeukompor lé peurumoh. Na ladôm jak bagi harta warisan, ipuwoe keuluwarga mandum. Watée bagi di rumoh ka hana sadup. Alah hana, ka hana sadup, droe keunong abeuk. Di abang nyang pép-pép. Kiak até. Peujeuet ron bang. Peujeuet tawoe bagi harta warisan. Petoh dan bagi. Aku droe binah jalan cok. Nyang model simeter sijuta. Ikei lhée ribée tan thop dah. Ua bang lagée. Kacok bang ka tinthop lagi ya gede. Beungéh geuh. Peurumoh, di rumoh paih geuh akai. Bang. Peue bang-bang kah? Neuduek asai. Tak nyoe peue neupeugah. Bagi harta meutuoh tai rumoh. Padum keunong. Peue padum? Meuthop-thop blah buah. Pat keunong. Ho, ho, lam glé keunong tatupat tan. Man, abang-abang pangan. Iji binah jalan. Nyang keuban tanyoe sabab teungik-ngik di rumoh keulingoi peulaku. Abang, sadarlah abang. Nyan abang pusaka nyang neuteurimong dari bunoe bang meusaboh mata cangkui dan pernah neujadok abang. Tapi dub nan harta warisan keuluwarga neucok abang deungon lapang dada. Allah Maha Kaya. Innallaha ghaniyun wa innal insana fuqara. Allah Maha Kaya, manusia gasien abang. Neuteurimong lapang dada abang. Neu singoh saboh saah kaya neuh. Bék neupeususah mak ngon ayah lam kubu abang. Di abang sadar, memang tawoe rumoh. Idéh bunoe ma peue, troh rumoh lagée lam kulkas. Memang kah jeuet keu peurumoh saboh. Memang jeuet saboh mantong. Hana treb keumudian, abang nyang binéh jalan, sijuta simeter. Hana treb ka nyang peubloe bacut, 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 bloe moto ni, moto nyang gadôh lawa na meuheueh. Hana treb keumudian, tata binéh glé jih. Ipat dari Medan, iteupông dari Medan, timang tiang tower paih bak glé geuh nyang keunong. Langsung idekati Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Itu milik siapa?" "Tidak tahu." "Tunggu dulu, kami cari. Siapa, milik siapa tu?" Oh, milék Wa Pulan. Jak rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Miwa, kami dari Medan mau beli tanah milik Miwa. Karena dari Medan kami teropong, tiang tower letaknya di tanah Miwa. Kami beli berapa 1 meter?" "Oh, padum nyang kabloe jeuet, awai ka lheueh lakée 3 ribée." "Miwa, kami beli 1 meter 5 juta." Pingsan 3 jeuem. 3 ribée 5 juta lé ka ibloe simeter. Emang igob payah ibloe meuhai keubutuhan-keubutuhan rayeuk. Luwah tanoh 1000 meter, 5 juta meukoper péng. Abang nyang cok harta bunoe ka péng pho rayang rayo. Beudôh jak bak rumoh adék ka peutinggi-tinggi droe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na, Bang?" "Aku deungoe-deungoe tanoh kah 3 M." "Nyoe, Bang." "Kiban, Bang?" "Ai, meunyoe na mudah lagi kamoe tu wujud." "Man tanoh awai?" "Lagée haba nyan hana udoh lé ka abéh lawa." "Hana peue-peue, Bang, kiban tapeugah teuma sikali lagi nyoe. Neucok nyang pat." Nyan, Allah watée geubi hana geupeugah, watée geucok hana geupeugah. Sama lagée maté, maté ngon musibah hana geupeugah. Maté hana geupeugah pajan, musibah pih hana geupeugah, tateupeue peue ka musibah sigoe. Meunyoe nyan cukôp brat syukur hana geupeugah musibah, meunyoe geupeugah pih kok ngeri. Meuseu geupeugah musibah, woe dakwah mupok moto bak jalan. Nyoe na hana woe. Tadi nyang piah hana woe, empok hana woe. Ma pakai, hinoe ju. Tapi meunyoe ka lheueh meutuléh mupok moto, dari jalan moto keunoe ilok. Cit kana moto pungo teuboh sisai keunoe-keunoe nyang tamong lam kama nyan. Nyang penting muan. Patélah. Mandum ka lheueh meutuléh. Tanyoe kan udeb sebagai contoh, maksudnya umpama meunoe. Lagée tanyoe kalon filem. Filem. Na nonton TV? Bék peungeut, bék peungeut. Na, yo. Kalon filem, filem. Nyan filem ka lheueh dituléh lé awak naskah jih ka lheueh dituléh. Aneuk muda phon ubit, alèh nyan rayeuk meukawen ngon si pulan, alèh nyan ék cong u, dok cong u, alèh nyan eunteuk pulan. Itanyoe i luwa ka sibok nonton. Aku ka idrop, ka idrop. Awak tuléh filem na sampéng, iji game keudroe, pakai game, iteupeue saat teuk hana jadi idrop. Itanyoe i luwa ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh. Itanyoe i luwa sibok hana mampu. Di awak tuléh filem, ikhém pakon. Sabab saat teuk hana jadi ipoh, trok polisi. Ka lheueh tuléh trok polisi. Itanyoe hana tateupeue nyang meutuléh nyan maka sibok. Muphom, kan?